Kesidai taduo maisha. Ore kiama naa osu. Nanu ele laa kalotu ake nanu ang' maishoru ninye esukari kaalta ake nanu. Nemaata enkitok naabuaki maata nkera. Naa tenayieu enkitok ore ena enda ang' kaisaidia. Iya. Nene. Eh, Jodi boo itii. Olele. Supa doi. Eva. Yena. Eh. Eh, kore dii shai amu ijo ninye kaisumash oleng. Amaa naa amu emong'ole nekua ang'itie. Oh. Asi naitupukoo iltung'anak amu keomoita idipaki aateyierisho. Oh. Asi nikirra taa dii ake. Ah. Neeku ninye enoshi duo naa keji todima aaku olorika aton tene. Enoshi naa keji taraposhe amu ajo atejo taraposho amu enkang eking'a. Eh. Eji naa oltau ake taraposho. Oh. Aiko taa nejia. Oh. Ee nikira ake ninye supati. Oh. Ee kore dii shai. Maata doi shai. Ai nyoo? Maata shai amu Eh. mekure ayieu nanu naisho ormoruo lemeeta enkitok shai. Nininterua taa siyie aning iloshi tung'anak enda ang' nairoro nkuti baa. Ee, kayieu niyamisho. Nayamisho. Enkisuro. Ee, iyamisho amu inakata aitoki nanu aisho shai. Kake tenitu iyamisho nemaitoki. Iyiolo enkitok nalotu aar. Ee, nchoo. Dolta ele payian Amu ataara sii apa nanu papai lino naa nena ake yiok naaboita. Nchoo Neeku sinche nikiarra alotu naa papa. aar. Neeku nikiarra naa papa. Paa iyiolo doi iyie ajo ore eniyau naa ekilotu aar iyie. Ai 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 etarruoyie taa esiai pii. Amaa nadamu nena iyie naa iyie nikiyiaraki shai nikintukoki sii nkilani. Kanyoo paayamisho? Meekure aisuj nena kilani nemeekure ayiaraki ina shai. Kulo kulo linonok taa kiponu aishop. Keeku ore ake piik ilchukai linonok ende ninye nanu aishop. Nchopo pee Nalotie. imodai amu teneishop orpayian enkila enkitok nemodai. Metii shida ore akeyie paa nini. Ach maure nanu. Basi nchopo naa. Maure. Kake iyamisho. Aamisho dii pae kajo enkitok. Mookure Kai dai ayieu nilotu enkitok. enkaji ai. Mookure ayieu nilotu enkaji ai aing'oru shai aing'oru inkilani pee kisujakini. Mookure ayieu. Kai dai enkitok. Iyau piilotu aaku empisha tormarei tene tenemeeta eninko. Amaa mpishai enaa nkaji inkuna naabore. Kaata, ekaata enaikuna amu ore doi kunda kulie kera naa ine sang'ida. Amaa dii entaa oltasat amu imutakinono oshi enkituak Nemayieu stress. ninye ningil alo aomon enkitok e sang'ida shai ata tenaa paasha ino mingil aikata alo aomon shomo yau enino. Ai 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 kisuroki taa kisuroki naa kaiba taa lelo omon maajing'ita lelo omon pii. Enchoo kijing'aa Kaning'ito amu atagoro oleng. inakata doi iyamisho. Naa ore ake Kanyor peeku etaasa iyamishe enkitok. nikinyorru pooki tung'ani. Eng'ae Mayieu nanyor nanu nanyor orkirikoi? anyor iltung'anak Eng'ae kanyor nanyor kulo kulikae. orkirikoi oloito ake laa enkoshoke ake ninye ereuta. Ore dii faida Amaa naaji orkirikoi teniye keng'ae naya mali inonok? ng'ae leme nining ore faida orkirikoi Oh. mikibuaki oltung'ani minap esukari ayaki oltung'ani miata stress Neeku ina toki naa ilo enkang ninya endaa tendaa ang ore teipa ninya sapa tendaa ang nirrag ina neeku ina toki nikintanyamalita iyie kemurru esukari. kemurru ina maisha Esukari sherehe nimiya. sherehe nchereni olewa naamurata Atayiewua naa nanu niyamisho amu atashala nanu neeku kajo paalotu ina kerai ino aibung. Neeku atashala nayieu sii nadol inkera inonok eton aishu. Tapala dii paibung nanu etaa nanu laibung maigil aipang tenaa naa kayierisho doi nanu laayiaraki. Meetae orpayian otonita meeta enkitok. Meetae orpayian. Amaa daa megira nkituak aajing Neeku orbox. iyamisho, iyamisho. Megira nkituak aajing orbox. Kajo kajoki inji nejo inji. Kaa naata aas. Ketii taa dii enino, kelotu ake enino. Shomishomo akeyie ng'oru pee Kaji iyau. daa aikunakino tolikoki sii amu kayieu ore ninye nenda ang Oh. bae mee torrono taa doi. Eh. Kai daa alo aikunakino amu atalaikine taa dii apa. Ajo ake alo naa ajoki nyoo nyoo. Amaa naa teniure nkituak kaa naa Kaji taa ajoki? Kai naa taa ajoki? Najoki tapala naa paayaki tinitalayie. Ekiyaki mpaka. Iruko Ekiyaki. peyie ayaki. Ekiyaki? Ee. Ah nabo paang'as ayiolou. Kalo aing'uraki amu eton maata kake kalo aing'oru. Meeta ilo ake aing'oru enkiti kituak ake naapetipito ake naiminie apa network. Ekiyaki naa enkitok naa sidai. Kaayaki enkitok sidai Ee. naa iyie oiteru aya Ehe. neidipa sukuul. Eh. Enkitok naidipa sukuul naa iyie oiteru aya. Oh. Naa kayaki sinanu entito enkang etipat. Baas, kindipa taa lelo omon. Kindipa. Ai atijing'a atua orbox ata torikokoki. Enchooki naa duo shai ang'as naa duo pee kigira aanya lelo omon. Ee kore ninye mpapa. Eshomo taa doi amu mayiolo doi ijo kaning ake ejoki entomononi enye kayieu ormarei ng'ejuk neeku mayiolo tenaa keshomo enkang enena kitok. Ormukurai ilo tasat amu orkiti mukurai doi. Ormukurai naa oltung'ani. Ee mayiolo Iyiolo iyie. mayiolo taa sii doi nanu naa. Ormukurai naa oleng. Kayiolo naa mpapa amu kaino naa doi. Ee. Naa kiudi apa mpapa oleng malo apa enoto entoo mpapa kake kiudi apa. Ee. Ee neeku oleng toduo mara shai naa. Ee. Niking'uraki naa enkitok baiki eshokutua. Ee. Naa idia olong peyie kiponu daa anya lelo omon. Ayia. Ayia sere. Ayia. Ayia.